Ya aten kaw na 2022 ning November shata 12 ya shana na buga shiga ni hpe tang shana sa wa na re. Ya tang shana sa wa na shiga ni gaw, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 10 dap ba, masat 2 dap dung ginra, Mungji ginwang, Banglung Bum hte Namhpu lapran kaw, November 12 ya shani Myen Hpyen Gumshem Dap Hpung ni, Mungji Myen Hpyen Dap kawn pru nhtawm, Namhpu mayan de shamu shamawt jinglau hkawm ai kaw, KIA hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni gasat poi byin ai lam nga ai. Mai Jayang pa kahtawng hpyen yen dabang lawu tsang jawng kaw, November 12 ya shani hpan tam lamang gat dut poi hpe galaw ai lam nga ai shiga hte, kaga sawt tam da lu ai shiga ni hpe na lu na re. Ngai gaw Shadang Sup Myu Htoi rai nngai. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 10 dap ba, masat 2 dap dung ginra, Mungji ginwang, Banglung Bum hte Namhpu lapran kaw, November 12 ya shani hkying 11 manit 30 aten daram hta KIA hte Myen Hpyen Gumshem Dap ni gasat poi byin ai lam nga ai. Myen Hpyen Gumshem Dap Hpung ni Mungji Myen Hpyen Dap kawn pru wa nhtawm, Namhpu mare mayan de shamu shamawt jinglau hkawm ai kaw, KIA hpyen hpung ni hkap shana gasat dat ai kawn gasat poi byin wa re hpe chye lu ai. Mungmyi Sinli ga ginra hta Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen shamu shamawt ai lam, hpyen n-gun jat ai lam ni dingyang galaw nga ai majaw, lai wa sai shata hkan mung gasat poi jahkring hkring byin nga ai rai nna, November 12 ya shani hta mung KIA masat 4 dap ba ginra hta, Kutkai maga de na Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen n-gun hpyen lang arung arai hpring hpring htaw nna, mawdaw 29 hte Manghping maga de shamu shamawt lai wa sai lam sagawn chye lu ai. November 11 ya shani hta mung KIA masat 3 dap dung ginra, Mawk kaw, Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen shamu shamawt hkawm ai ten, KIA hpyen hpung ni bawm hte hkap shingla gasat ai lam nga ai hta, Myen Hpyen Gumshem Dap maga kawn mung, laknak kaba hkrum mara gap shadam dat nna, mung shawa hkra hkala hkrum ai lam, dum nta wan na jahten hkrum ai lam ni mung nga sai re. Mai Jayang pa kahtawng hpyen yen dabang lawu tsang jawng kaw, November 12 ya shani jawng hpan tam lamang gat dut poi hpe galaw ai lam nga ai. Jawng ningja rawt jat masing kata jawng komiti ni, jawng ma magam gun ni, jawng ma kanu kawa ni shang lawm nna, jawng kata ra ahkyak nga ai nsen htawn jak hte sawng ni hpe jahkum la lu na matu gat dut lamang hpe galaw ai re lam jawng up sara num kaba Hpakawn Seng Hkawn tsun ai. Jak n ga le, anhte jak M rai ngu hta gaw anhte dai jak, dai n lu ai majaw anhte gaw mare hkan e lu ai ni gaw sa shap ai jang, shap shagu, lamang galaw shagu, shap shagu ma anhte shap hka gade gade nga shanhte hte hku dawdan da ai lam nga majaw anhte gaw shap shagu ma gumhpraw sa jaw ai. Dai ma anhte gaw laning hte laning na ndai lamang galaw hta shap hta nga yang gaw, lamang gaw laning mi hta gaw, ndai jawng hpaw hpawng, ga i jawng hpaw hpawng ni nga ai, Christmas nga ai, waw tit cha de nga ai, ngu jang ndai jawng dat hpawng ngu nga ai, law dik gaw mali, shau dik gaw mali n ga, law dik gaw mali manga mung nga ai, dai gaw NGO ni, asudo ni sa jang ma, manga kru mung du wa i, langai anhte gaw, dai jak hka shap ai hte hpa pyi naw, kalang shap yang 200, 300 dai lapran gaw gingin ai, ngu i, dai majaw, dai ning gaw anhte ndai jawng komiti ni ma, sha sha num ni ma anhte aja awa rai na i, jawm shakut ga, ngu i, kanu kawa ni hpe ma anhte jawm shakut ga, dai ning gaw anhte ndai jak M asung i, sawng bawk asung dai hpe lu la hkra, dai ning na jawng lung ladaw gaw anhte mai byin ai made i, yawng hkra atsam shaw na, tinang lu shang lawm ai hku rai na, kanu kawa ni shara magup i anhte mai byin ai hku na, yawng hkra myit hkrum yang gaw awng dang ai, ngu na i, ya na zawn re ndai lamang hpe, dai jak kaba mari na, ngu na ga baw shaw na anhte lamang ndai hpe galaw hpang ai re. Gat dut lamang hta hpyen yen dabang kata na kanu kawa ni, muklum kata nga ai kanu kawa ni, NGO rung magam gun ni, magam dap magam gun ni sa du shang lawm ai hte galaw la lu sai re. Pa kahtawng hpyen yen lawu tsang jawng hta ya aten jawng ma marai 300 grup yin hpaji sharin hkam la nga ai rai nna, jawng kata jawng magam gun ni a hkring sa shara hte jawng library mung hkyak hkyak galaw la ra ai re lam mung chye lu ai. Ayeyarwady Organization ni kawn jawng sara sara num ni hpe hkrang pan sama hpaji hte seng ai wunkat hpe November 10 ya shani kaw nna 12 ya shani du hkra, Laiza Muklum Htoi Ninghkawng Gawknu kaw masum ya tup galaw la lu sai lam chye lu ai. Ayeyarwady Organization ni kaw nna jawng sara sara num ni hpe ya na zawn hkrang pan sama hpaji sharin wunkat jaw ai lam gaw, jawng ma ni hpe hkrang pan sama ai hpaji hpe sharin ya lu na matu hte, jawng ma ni mung tinang myit hta byin ai lam ni yawng hpe n-gup ga hte n tsun shapraw ai sha, hkrang pan sam ai hku nna, myit pyaw lam lu na matu re nga nna, Ayeyarwady Organization na sara num Maran Htoi Bu tsun ai. Dai jang shanhte ni byin lai wa ai, lai di wa ai, ndai shanhte a mabyin ni hpe anhte ni gaw ndai hkrang pan kaw tsun shapraw, soi shapraw kau lu nna, shanhte a myit kaw na n pyaw taw ai, hkam sha taw ai, yak ai zawn re ni, ndai ni hpe shanhte ni ndai hkrang pan soi let lu shapraw kau na matu, anhte ndai TOTE, ndai sara sarama ni hpe sharin jahpat ya ai, ndai hpe anhte galaw wa re. Hkrang pan sama sharin hpawng hta hkrang pan hte seng ai sha n-ga, myit ningma hte seng ai hpaji mung lawm ai re. Mungga hta maga yang lapran tsang jawng, na ru lawu tsang jawng, shi yang lapran tsang jawng, shi yang lawu tsang jawng, pa jau zinlum lawu tsang jawng, pa jau lawu tsang jawng, na sara sainum ni sa du sharin hkam la ai rai nna, hkau shau lawu tsang jawng hte masat shadaw matsat lawu tsang jawng ni gaw, hkrun lam mayak a majaw zum hku nna shang lawm ai re lam chye lu ai. Ayeyarwati Organization ni gaw, lai wa sai 2015 ning October shata kaw nna Jeyang, Hpulum Yang jawng, IDP jawng ni kaw shawng hkrang pan sama hpaji sharin shalat ya ai re. 2016 ning kaw nna gaw, KIO hkang ginra kata nga laika sharin jawng ni yawng kaw bai sharin ya nga sai lam, Sara Naw Matu Tsun Ai hpe shi sawk Amun tang madun da ai.